Adunthu ex deputy chairman. Lapen dothulang, dolang. Lasi non pirthe along, lasonsi bilo, lasonsi pirthe along, adet tin amonit atum ta, methang methang adet along thengpi thengphrang kethum laplo. Komatne ke theng kejor amen penlo, mane ke thengpi kejor amen penlo, mane ke kheti keklem amen penlo, ason dopiklo. Lasi non climate change, lasi non het jong ta, ilitum a Chief Minister Doctor International mate pirthe adang adet do-an kachingrum longlo pute isi alam kaita ningje dam. Laso alam ke kaita ningje dam. Si laso ahormu abang ke lalo Rong rup study nang ma. Dak kethan pon, kethan nangpon ne thekthe. Ne ho ABCD chali prang nang. Lalo alam abang ke. Lasi nanglung nangrai, nangli kesung aning apot, sang chelang pha mondir along ta, Karbi aron nang nangklem apot memedetlo, hem angtar, ri angtar, peng Hemphu, angsong do-an kami apot memedetlo. Nangli kesung ajoine masi mondir along ta pulo. Sa ahormu ke isi lo. Mondir along kami sang nangpo. Sang le lang ta angtar eklang lo tente. Angtar eklang ring lagi pada 100% lagi. Hala sang lang abang ke ne methang api pinang koi ke. Isi bak thang bok ko. Alang sang lang abang kopi ne. Pitong eklang ne. Hangso pen ne. Chir pen ne. Sokran pen ne. Kopi pen ne lang. Batak ke ingkoi lang rai. Te lagi chini mati, nangthan lo. Nang prapjin pen nang kesung meme lo, prapjin pen nang si chakri noi. Lason, lason. Lason ba nangpo. Nangli tangte ko. Ako bere lo sa keso ke. Nangli sumpik ko. Keso ni, jo ke. Ephong dam ta meme. Ako non ephong dam tha. Ako dam tha. Dam bom bang thok tai pi tai ko dam ran. Nang hinang dap dam el. Karbi apuru ta lason lo. Mo pen itum lahai lam ithan lahai, ching lahai, semen than kartang, ichi thethi he ko. Chokche nai bang lo. Lasi laso abang ta itum pini laso abang chimuku ching nangpo, chokche lo abang ke. Pini an ke thurpak nangpo. Ha pirthe sining kan duk pen. Itum Karbi Anglong, itum a-boundary do. Pirthe sining kangduk pen, Hemphu Mukrang, Kasimja anam karbon pensi itum pinang eklang. Se chorpi chot pensi nangli osomar matric pass, doctor ado. Aron bari matric pen nangli doctor ari bang do mante, engineer ari mante. Ne hem adung het Samson Terang, engineer. Kata aron bari do. Kata bolo kose kle ke. Buchom do ke kata. Nang ta do ke ante. Nang ta husi ke pinang kle mati kachesong. Eo ke bi chipi det pen hok ingmong ano. Nam pinang do ke chetatu pen tanang nang le. Kata bolo kose ta bolo kose do. Ngale he. Kachi-un-e pu nangne. Arnam te arnam. Isi angning do, isi angning nangkroi nai. Lake bolo, chek tiri hem dun ma ta phusom det tangho. Tuluhi hem dun ma ta phusom det tangho. Lason kachi-un-e abang chipu-ong lo. Arnam te arnam. Lasi angdeng si belek belek le. Itum arnam arnam pu abang ke. Thakthak abang lo. Christian along ta Protestant pen Catholic do. Chi-un-e. Muslim atum nang ta do ason. Buddhist atum ta lason do, lason do. Kechengsi, an aphan name Karbi ningkan kimi kanangle-iklo, lapen Ingraji ningkan kimi lo, Merry Christmas kejutme pajiri. Pini dak nelitum Langpher Rong Asar Amei ahin pen patirpi ponsi non kevangji Arkoi tarik 7 arni ilitum la aron barim kekroi adhorom la rat ameipi doji. Lasi labangso rat ameipi along kachetongdunji aphan kadokave nelitum pini chingvai chingsar padoponlo. Pupuson si dak Langpher ahavar pen sitame, laso amei along ongdung amuluk pachetongdun thekji ma, laso athak alam si pini nelitum chingvai chingsar. Pen nelitum labangso amei kachingvai along, itum dak Langpher ahavar rong asar amei alanglitum ahin pensi patirpi ponlo. Lapen non kevangji arni an sitame kadokave la aron barim ansose kepangcho pon thekji aphan abangke nelitum informal ason lang non mate arpu chipi ponlo, rong asar amei dopo, PCS atum dopo, anparke lammet amei atum tame la aron, anuttin si aron kaprek kaprek kekroi do. Ta la methang aron kekroi, adhorom kekroi atum an abangke ladak nangcherap nangchetongdunpo. Laso ateng si nelitum pini cheparai pon. Itum dunji suri phobak hedi, sonsi matha ponlo, suri phobak pachetongdunji aphan itum bor-i pon. Dunji atum kedo, athe anuttin tame kechengsi labangso rat ameipi along abangke kedunji aning hang rinti do, rongtin pen tame birta nangpale do. Tame itum un-an bor-i ponpo ha, pachetongdunji aphan abangke. Ta target isi henlo, bang suri pho aikom nai tame pachetongdunji aphan bor-i pon. Nai CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang alangli labangso alamthe abang ningje pon chule chingvai do. Je ilitum faith and culture laso a-department Assam government along non dolo. Lasi adhorom kaprek kaprek adhorom aphanta sorkar pen kerap pado ponlo. Non Lokhimon adhorom aphan punon, ba belek belek adhorom aphan punon, sorkar ahin pen pini kerap pon lapuson pado ponlo. Ta la itum aron barim atum aphanta jate kadokave pachingthur ponji aphan abang ilitum Chief Minister aphan kehang ponji lapuson kematha pon dolo. Lasi halaso arni ilitum CEM sir alangli kapingkhat ateng pensi itum ta klem pon dolo. Lapen ke halaso arni nangchetongdunji pusi ningthelo. Rat ameipi along, dak nelitum target ano lakh ni pachetongji aphansi nelitum target ano. Kopisi chepaklang dun bola? Abangke ilitum faith and culture, itum ke khei barim, itum ke plus aron barim pusi pulo. Laso aron barim ansose kepangcho thuji aphan lahai alam si chingvai chingsai pado ponpo. Kosonsi methang adhorom kosonsi pangcho nangji ma lahai aputhak alam si chingvai chingsai pado ponpo. Kaprek kaprek adhorom atum ason itum ta non abangke dhorom barim pusitame, aron barim pusitame, kimi son mante ason system nangnaklo mati. Jate lo puita, methang adhorom abangke methang chepangcho nangpo, methang jutang chepangcho nangpo. Methang kikobo, jutang, methang adhorom, methang methang kekroi atum an abangke chepangcho pon thipthip nangpo. Laso aphan alam si itum chingvai chingsai pado pon. Kaprek alam ya ave, alam ave.